Den bida nos tur tin momento kaminda nos mester di un man pa bai dilanti. Un man pa prosperá. Kada yu di Kòrsou meresé un bibá kaminda nos por desaroyá tur nos potensial den bon i malu ku e seguridat di por konta ku e yudansa nesesario pa lanta bèk ora mester i sigui padilanti. Gobièrnu ta konsiente ku no ta sufisiente pa traha solamente riba maneho finansiero di pais. Mester traha tambe riba forsa di pueblo pa rekuperá, krea oportunidat pa desaroyá e hende i mehorá kalidat di bida di nos pueblo. P'esei, gobièrnu ta introdusí un pilar nobo den strategia di kresementu pa Kòrsou, un agenda di desaroyo sosial kai, lanta i sigui. Ku e agenda di desaroyo sosial, gobièrnu ta pone mas énfasis riba sosten na famia, krea forsa i ánimo pa sigui dilanti apesar di retonan difísil, mas hende na trabou, stimulá union i un desaroyo integral den nos barionan i trese speransa pa un mihó kalidat di bida. Asina ta pone un fundeshi fuerte pa e hende ta mas prepará pa e por konfrontá retonan i ta kapas pa desaroyá su potensial. E Agenda di Desaroyo Sosial ta trahá dor di Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, Fundashon Reda Sosial ku ta kai bou di Ministerio di Asuntonan General i den estrecho kolaborashon ku otro ministerionan. E agenda ta konta ku sosten di Konseho di Minister i su finansiamentu ta sigurá. Agenda pa Desaroyo Sosial kai, lanta i sigui. Huntu nos ta i krese i huntu nos ta bai dilanti.